an tóran sin sé ceola rá ag an nám sin sem líon sin. Ar sé persanta go téin ar scéal fiar a bhí an? Well, ní léon dáach raibh sé persanta, agus is dói ar bhealach go raibh sé fíor mar de bhíos agus táim fós go mór an rá. Le hélis an chalín a fós mé, chalín das ó chirí, agus de bhíos is smína bhirthaí agus mé a chur focail an áráin le chéile. Agus sí talúte an gáíide mar sin? Ó gan áras sí cinnte se. Agus ag an nám sin inis in 1962 le híon chomórtas Eurofíse. I mégan go órán sa gail chríomhóta in seanéirin salar necha sib go dúnéidir ra chomórtas ribhréán. De bhí mórtas logánta mar deirt fá in éidirn agus de bhí má áráin ceolagrá, a bhí sé ag mórtas le annach chud áráin i Merle. Agus sin é ceantas na cúisina is dói gur raibh ahas fé le orm nuair a gróigh sé an dúis sé sin de bhí an comórtas logántar siúil hí a gorca. Bhí Mike Murphy an tám sin i gceannas ar cuasaí híos an sin. Agus bhí an tálam freisin go raibh áráinní de chunáil Sandy Jones a gom chun an tárán na casa. Mar ní hé amháin go raibh de bhí persantach desací ar an stáite. Cinna tuchar tú bhaine ar Sandy Jones nuair tú díar an tóra na casa? Well, tá scéal an na himúile buintle sin. I dúspáirde ní róníog Sandy Jones, ba é lucht a chomórtais in RTE a rónig na hóránahead do chuile árán a bhí sa créimhchomórtas mar dhéra. Ach na rónig siad Sandy a dusach de bhí áráinní na chuhfuil anamaniseach a péiscéile. Han sé go dtí an bandistóir a bhí gceannas ar rudí go léir sé sin ar bhíine na hórán an nála amach ar óránathe fé le. Agus ort an fear seo dúirt sé ní heastín ó a bhanistóir go ganhing árán an Gaeilge don Eurofís. Agus dúirt go gine sílam beidir tamagra go cuiimla é bhí sé mún chláragus sa seanléite. Dúirt sé ceirlór iomid áránní eile. Agus de bhí Sandy an céad na eile bhí an liste dom áráin fuair an job. Agus bhí sí fellúnach go maiilena í ben deas goánta bhí an víinte? Ben dathúil goánta le persantocht agus le go anna dheas ar fad. A gapan tú héin mar deara níar aniuh gur chur sé sin leis freisin leis an órán? Ó tá mé ceappa cinnte agus breithnú siaran is tá mé rálam héim well beidir nar a bhahan chunúnta go dúltaigh an cédaine den árán as gur tháinig Sandy ar an bhód. Man í dólam go múthach an fearr a bhí a gceist. Chuidirbe se. I bhar héanaí raibh an gothaice agus i bhar dónir raibh an fearsantachtaige a bhí ag Sandy. Bhfuil is an sin na a chuise bin ra tú héin hálrá nún go dúnéidir nuair a gróthaigh sé an dúis an sá bhíornaíon dul isteach sa créimh go mórta sa múnéidir agus ach ní ra sin sé líam mar tá sé sa lá tanniuháin, ní ra sib seachtain hála an rihréán na teide. Well, a bhí mar rianta le hálann sin cartlór de bhí sort of clochtainna le déine agus de bhí sort phleanna nó phleanna beaga idir gach tír a bheoh sé chun fáilte rih na tíre eile agus a bheoh cóisiúr ar siúr chuile ihe beagnach. Chaite fiúháin inniuhéin gúil tú har a bheith bródúil as a níos na blianta sin ar fad gur órán an Gaeilge an chéadórán an Gaeilge sa Eurovision agus nach ra an cheann ó chun an Gaeilge. Well, tá cearta go in sin bhhairtín, tá mé har bheith bródúil as an áráin sin ar nói ach thar éon rodile tuis gur a bé an chéadú riamh a chuala na milliún daoine thar timpeall san Eorp a bhí breithnú ar an créimhchomórtas in Núnéidean. Beidir ben céadú riamh dóibh
árán an ghilge, na fiú an ghilge clúisteáil. Se. Agus is a bheith có, go raibh teanga eile seach san béirla sa tír. Se.